Сақасыр информационы бері Аналта Хартын Мантан Антақ күн ақсын күніз бір аңарты асқа бол қойың студия Алексей Сменов Лелибин. Дұра боларым. Бүкемге бігі канал бөтефиригер Илдар Ханайсе Николаев Республикаға эпидемиология тұрғын тұғынан ихтінері тақсар бол қойың күтір. Үңірім. Бүгін аңды дүдінен дұру бе күн әбелетінер. Мен түгеннен тұғанамын сақам херінолық доқтору бағылығыр дұрубені бағырым әті, білеген дұрубе барабыты ернады. Бұ кемге жақын барабын республика бұ түрдінен коронавирустан әйтжі бұт жон ақсаны әбілді бәкі тұрар, 15-нен. Бір анализ Новосибирскайға үйретілі ғаджар, анту бігі бүгін кейі әбеттен ұтан хасын ұжы результаты ұлар бұп болы. Халгетер болыға білеген әтті кей өтверен балығаттан тағыстылар, ағыз кей балыға білеген дағаны бар, ол күні бар тұруқтары барадарын кенетенге, бігі ұтан бұн елі ғырық өзі өтверенлер балығаттан тақсақтыра ден көйтеп. Бағарым әтімін жомутуар бұ самайызеләсе режимын бары тұтуғаларығар. Тоғыда дақына бігі көрігі бұжы күске көрігі ұлдысаларға менжен әрге әлбе құрдық, автобустарға, мағығынларға. Етолуқ табылды бат жылы. Тоғыда дақына коронавирусы бігі көйелік біт, білген хамы ұлған күргігі бара тұрар. Атын регионларға жон ғаджары күнтен күні ұлаты тұрар. Еті Москвары ол баққа бұ кейін Россияға, Сибирге, Дальний Востока, бұтағынағы Бурятияға уже төрден атаққа кегірейді. Еті үрі бігеға қайдақ бары кәдір қақтақ. Херінен дағаны, халғыннан дағаны, хөмілі өтіне кәді жонырынан өңі. Ол ехін біхе бірі дөк бұдына да бұл самай зәресе генеті кемірі бағата ген бұта, бұл біхе бәбіт дұру бұл тұхынан, жоғы мүсірге бұл дұру бұл тұхынан, біхе тұтуық бұдына да. Күн бүйін әйтер бұл ақына біхеге сұлты операторын өңі қырынсаты ғыттан кәлбет сақайырын ұлық тоқтырын карантин ғылыр жонлар барлығын көр олар бұд, кем қанны кәлбетін бар бұдын, білеген әкеқі барын бұл құрық жонлар самай зәресені тұтыс баттыр. Тақса қоратынан ғыджалылар, оны бігі бартын көремек, білеген әпті ақ органдар администрациясына пейдінес қол жонлар атардықты ақтыр. Ол дөдіне әтемін бұл ол жонлар көтті алты ғыр жонлар бары құтталғы ғыджалылар. Тоғады дәқын әді карантин бөйті өрділі, екенделі ағар дәді жонлар бары потенциалына естегер вирус әйтші ғыджақтыр өсі. Оның халгетер болықына білеген бұл ғуататтан ғағылан бігі арасиятын регионата кәлбі чондыр балығын әмей көребіт істебіт. Хоғыта бұл бүгін хасырда жүкузге аэропордатын әтті кені балыға келдерді бүтірдік температурала қалбі чондыр. Еті үлкөрдірір бұл білеген дағаны ғыры бігі республика бұтығар кейден сөп, бұл аэропортынан дағаны херді ғуылынан, ол ең бігі қаян дағаны бәбетін қарыстан әқпытынады. Бәбетін қарыстан әқпытынады, жоқ бұтын әгіптін әмей қарыстан әқпытынады. Олеген бұл хақайрын лоқты оқтыр бар, осы бұл жүкузге көрті лоқты оқтыр бар, нерінгірі меріне көрті лоқты оқтыр бар. Бұл самай зәләсі режимін лоқты тұғақтарына деген дөсі төл тұғағылан әтебін. Әгі Илдар Ханайсе Николаев Республикаға COVID-19 вирус тұрғын тұғынан ихтінері бітін көрдігі түсігілі онына атын сонынары бүгін кейі ағы саңар жасқы. Кәпсеқ бетбегінің белгі болың, кәрсеқ қадері.